Pak Yan. Pak Yan. Engkén? Galungan kar teka, Pak Yan. Rainan gumi, rainan gedé, Pak Yan. Galung jak kuning, Pak Yan. Nah, makejang nawang. Tabia mahal, céléng mahal, bé céléng to mahal, Pak Yan. Sing ada bayu mapatung, Pak Yan. Pang nyama-nyama pada, Pak Yan. Nyet ada sih, Pian. Pipis ya ada. Men pis Pak Yan ija? Kadang telah pipisé, kadang keperban kéné to. Anggon gina sih pis, Pak Yan. Nah, ada lah to. Men kéné sing ada nang mapatung kéné, Pak Yan. Tabia mahal, bé céléng lebih kén 100 tali harga kilo, Pak Yan. Pang ngidang nang magalung kéto nang anu, makan, Pok. Né kanggoang cai dé dulu né. Cerik-cerik né lénan kanggoang. Kéné keadaané guminé to. 50, Pak Yan. Nah, maan bé céléng to, tengah kilo maan to. Kebasa tabia berapa? Siap, Beli mu. Siap, maan mudah. Siap, men basané, do mabasa. Siap asibak kanggoang beli. Sini cuna cekuh. Wah. Penting bantené, Pian. Alit madya utama. Patuh to. Penting raga ikhlas. Jak makejang benawang kéweh jani kéné. Artiné sing maan mapatung né. To kanggoang malu amonto. Artiné sing mapatung. Patung siap sibak kanggoang. Nyama-nyama lé sing maan. Kéné situasiné kékénang. Nah, makasih, Pak Yan. Pak Dé ketakon sing lapis lebih.